Abakristo ba Nyamawa Parish nigo barure ebirengererio ao kubwatekana no guika kuyo kurigia ekirego ky'oburai bwense Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i ase ensemeyu ayaiga nigo arime ya Nyamawa Parish Nyamawa sublocation Nyamawa location imeye county ya Kisii. Matiang'i nigo agoika ase ogusangiriria chibesa kyo konya kubeka ekirama kinyagitari ya Nyamawa. Igonde no mogoka asiri itukuria rero tugujukaribisha Mheshimiwa Fred Matiang'i gaiga tutete omonto ogutume ko ng'aini kongosa ense yaitu ya Kenya tutete monto bwechisemino na abakure batete ng'akiri nyingi bondo amaarifa ekiagera oborai borororo no bogotumeka akiri mbari gotumeka maarifa batang'aneti Nyasaye tutete omonto ogotang'ani Nyasaye amo obong'aini muna Sulemani aetu obong'aini na Nyasaye akangosa abanto ense yaitu enyara koba gekogororoka egende motubuya erinde nare koboria abanto baito bonsi gusii engima na Kenya engima tobwatisi oyo ominto Fred Matiang'i tomobekere ekura erinde anyare koba kagotuongosa tutete konyora omonto bwa obomaene mogania amang'ana ya ogoserwa. Matiang'i nkorengera ng'aise koira buna inche no omoremabu mpaka acharia abaremabu bonsi pi naende ekero arenge education Matiang'i gakorete buya mono akaegwa naende oboteneneri bwa serikali naende agakora buya mono onya okorete buya mono ebi bionsi ng'aki obopresident borobwo boramosinye egere tumobekere chikura egere achigotokonya nonya na amaguta ayatirire goika toiraneri inse ekiagera ebinto ebi nabwo bakobeka igoro naende totagete birane inse tata intwe ntotageti siasa ekanisa etotegete ng'a kero omonto amanya ng'aki kobekera are Matiang'i ekura abagusii baito kabamo.